Molweni guys, molweni ndiyathemba niyaphila. Guys, makusetyenzwe kulate. Alikho ixesha lodlala ngoba kusetyenzwe kulate. Ya iphumile ingoma ekhokele album yethi Inkoma Zamagcaleka yafumaneka online. Next week, 14 ka February, release le ngoma niva ikhala ku background. A tribute to umtshana wami uSinawo. So iyaphuma nayo ndikwinhlelo zoba ndiyikhuphe nevideo yayo. Ndi-approachiwe ngomnye ubhuti obusy ne-music videos. Wathi kuba ndilapha eKapa man willing into sikhe senze something. So ndisanoyishuta ivideo yayo nayo apha eCape Town. So lindelani lukhulu guys, nge-29 kaMarch iyaphuma i-album yaseBata Village. UThonathi uhamba nenduku zamagcaleka. Sizabe silauncha le migalo, ningaphoswa niphume nkalo zonke guys. Niphume nkalo zonke. Cape Town iQuantum ikhona ilist. Ikhona ilist already seyicirculate abantu abathi baza bakhona emigalo nge-29. Cendani ke soze nidisappoint abantu abarun Cendani. Nje Eastern Cape yonke guys, masambini siyene emigalo ngalamini kuthiwa igcwala ngabantu abayi-500. Ndiyabeya abancinci kakhulu, sincinci so space for iBata Village. So masiphumeni ngobuninzi guys, masiphumeni ngobuninzi siyolauncha le album pha. Thank you, I love you.